le cap Bernard. Jetons des fleurs sur nos amitiés mortes. Si nos barques jamais, par la vague entraînées, devaient sur d'autres mers ensemble dériver, dans cette île lointaine où nos âmes sont nées, si nous ne devions jamais, amis, nous retrouver, emportons nos dieux et notre culte, ne changeons point d'amour en changeant d'horizon, n'imitons point ceux-là dont la vieillesse insulte le rêve qu'adora leur première saison. N'oublions point nos dieux sur les plages natales, sur les autels de l'art veillons jusqu'au tombeau, comme ce fut sacré que gardaient les Vestales. Gardons vivant en nous l'amour sacré du beau. Amants de l'idéal, à l'idéal fidèle, l'un sur l'autre appuyés, montons notre chemin. Vers le mont 3 fois saint des muses immortelles, gravissons côte à côte et la main dans la main. N'écoutons point ce monde aux intérêts sordides. En nous sont des ardeurs qui ne sont point en lui. L'art seul est vrai, l'art seul et ses songes splendides peuvent de notre cœur tromper l'ardent ennui. Puisque le sort qui tient nos ailes enchaînées nous refusa ces biens qui font la liberté, au travail demandant le pain de nos journées, luttons, résignés fiers, contre l'adversité. Luttons, mais quand viendra la nuit aux molles trêves, la nuit libératrice et douce aux bras lassés, affranchie d'un long jour vers le ciel de nos rêves, heureux amis, tournons le vol de nos pensées. Quittons l'homme et la ville aux passions mauvaises, allons baigner nos fronts dans l'air calmant du soir. Comme l'oiseau pêcheur au tellier des falaises, montons sur quelque cap ensemble nous asseoir. Au cap Bernard, géant dressant sur le rivage, tes mornes flancs voilés de mornes filets, solitaire falaise où la vague sauvage vient battre et prolonger ses éternels sanglots. Ces mamées pas connues, austère solitude, d'où l'œil monte ébloui dans l'infini désert, ô cap, sur tes flancs noirs, loin de la multitude, d'où viendront chaque nuit rêver au bruit des mers. Le soleil est couché, les placides montagnes plongent leur front sublime au fond des vastes cieux. La paix vague des soirs plane sur les campagnes, les astres dans l'azur ouvrent leurs chastes yeux. Des mornes et des bois lointains et des ravines, et de la gorge ombreuse où dorment les oiseaux, s'élèvent jusqu'à nous des haleines divines que la brise des nuits porte au loin sur les eaux. Là-haut, dans leur splendeur, les étoiles sereines versent sur l'océan leur paisible clarté. Là-bas, les lourds vaisseaux puissantes carènes se meuvent lentement sur les flots argentés. Et nous, sur le grand cap miné par les tempêtes, aspirant à enivrer le charme des hauts lieux, muets, nous contemplons sous nos pieds, sur nos têtes, l'immensité des mers, l'immensité des cieux. Ô blancheur de nos nuits, ô tiédeur de nos grèves, des monts, des bois, des eaux souffle inspirateur, éblouis, nous sentons les vagues de nos rêves se lever, à leur tour, et chanter dans nos cœurs. Et nous mêlons nos voix aux voix calmes et graves, qui montent de la terre et descendent du ciel. Et moi, j'évoque, amis, sur vos lèvres suaves, la strophe aux flots limpides et doux comme le miel. Ah, vous tenez du ciel un ample et beau génie, pour endoter vos vers vous avez emprunté, à l'océan sa mâle et puissante harmonie, au mont leurs grandes lignes et leur placidité. Si la muse, pour vous, poète au rythme antique, fut prodigue au berceau de ses dons maternels, moi, le ciel m'a doué d'une âme sympathique, qui pour votre âme aura des échos fraternels. Épanchez donc en moi vos espoirs et vos songes, cet idéal cherché dont mon cœur est épris. Ensemble, abreuvons-nous de célestes mensonges, dans l'absolu divin confondons nos esprits. Parlons des eaux objets de notre haute ivresse, des vieux maîtres de l'art,
Dante, Homère, Milton. Parlons-en comme, un soir, deux enfants de la Grèce, on aurait su parler sous le ciel de Platon. Soulevons ces grands noms, ces gloires pacifiques, guides chanteurs portant la lyre pour flambeau, harmonieux songeurs aux lèvres séraphiques, qui menaient l'homme à Dieu par les chemins du beau. Parlons de tous ces rois de la pensée humaine, premiers-nés de la muse, auguste éprouvé, qui de l'art ont pour l'homme agrandi le domaine, et que l'homme a partout de l'arme abreuvé. Et devant ces grands cœurs, ces souffrances sublimes, devant ces flots, ces monts, ces déserts étoilés, de la vie oubliant les misères infimes, nous baignerons nos jours que l'art a consolés. Nous baignerons celui qui nous a fait une âme pour t'aimer, ô nature, et sentir ta beauté, qui dans nos cœurs a mis la poétique flamme, et sur nos fronts le sceau de l'idéalité. Nous bénirons celui qui fit ces globes chastes, monde flottant qu'un jour nous irons habiter, qui fit les vastes cieux et les horizons vastes, pour le traduire à nous, et nous pour le chanter. Et nous le chanterons, lui, le maître paisible, qui nous sourit là-haut dans ses radieux corps, et nos voix, exhalant l'hymne de l'invisible, à l'orgue de la mer uniront leur accord.